parau nō te ʻite i te mea hoa here mā, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō, mahana piti, 25 nō te ʻāvaʻe nō tiunu i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, terā mai tā tātou mau upoʻo parau. ʻUa topa mai te mau faʻaotiraʻa a te tiripuna i teie poʻipoʻi i niʻa i te parau Philippe Schil, nō te hueraʻa a te tiʻarua Royal Race, nā reira te parau nō te hororaʻa i tuʻuhia i te hōʻē pāruru ʻo Usong, nō te fare tāpeʻaraʻa nō Nuʻutani, e tae noa atu i te parau nō te faʻaruʻeraʻa pehu nō Faʻaʻā, pūʻohuraʻa tā tātou e hiʻo mai ā rāua. E nō tā tātou ʻāpī māʻitiraʻa mahamahana noa e toe ra e tupu ai te hatuaraʻa mātāmua, ʻāpeʻe tātou i teie pō iā Moerani Frébault, ʻoia tei haere atu e fārerei i te huiraʻatira nō ʻĀrue i teie poʻipoʻi nō te fāfā i tō rātou manaʻo, e nō te huti atoʻa ia rātou i haere māʻiti, nō tā tātou nā manihini, piti tā tātou e fāriʻi mai, ʻa tahi roa James O, nō te pupu Tenati, e te piti ʻo Artigas Hatitio, te mono teie ʻo Nicole Sanquer, nō te pupu ʻĀmui Tātou. Terā mai hoʻi mā nō tā tātou mau upoʻo parau, hou rā tātou ʻa ʻiriti mai ai i te parau nō tā tātou ʻāpī nō teie māʻitiraʻa ʻiriti ture, haere tātou nā mua roa i te tiripuna nō Papeʻete, inaha i teie poʻipoʻi te toparaʻa mai te mau faʻaotiraʻa, e te reira nō te tāvana tahito nō ʻĀrue Philippe Schil, nō te tāviriraʻa moni faʻanahohia, nō te hueraʻa a te tiʻarua Royal Race. Nā reira atoʻa hoʻi te faʻaotiraʻa nō teie fare tāpeʻaraʻa nō Nuʻutania, e tae noa atu i te parau nō te faʻaruʻeraʻa pehu e vai ra i Faʻaʻā, pūʻohuraʻa mai roto mai tō tātou hoa pāpaʻi veʻa iā Sam Teinaʻore. Topa te hau o te tāvana tahito nō ʻĀrue, noa atu i faʻahapahia ʻoia i te mau haʻavā, ʻaita i faʻautuahia, te auraʻa, ʻua ʻāpeʻe te tiripuna i te mau parau o tōna pāruru i haʻapāpū, e ʻaita roa atu teie pupu taʻata i ʻōpua e tāviri te faufaʻa o te ʻoire nō ʻĀrue. Nō te pāpū ʻore i te mau faʻatureraʻa, ʻua rave tiʻa ʻore hia te ʻohipa, ʻaita hōʻē aʻe ʻohipa ʻino tō muri mai. I te tiripuna te hau, i te 28 nō mē, ʻua ani te ʻāmuitahiraʻa o te mau pāruru nō Pōrīnetia Farāni, ʻia tāpirihia te fare ʻauri nō Nuʻutania te tumu, eʻita e faʻatura ra i te mau turaraʻa o te taʻata. ʻUa haʻafaufaʻa ʻore hia teie hororaʻa e te tiripuna te hau, terā rā, ʻua ani ʻoia i te mau tiʻa faʻatere a te fare tāpeʻaraʻa nō Nuʻutania, e ʻia fafanaʻo i te mau ʻauri i te pape veʻaveʻa. Piti matahiti i hōroʻahia e rātou nō te rave i teie tuhaʻa ʻohipa. Teie mahana atoʻa i tīaʻihia te faʻaotiraʻa a te tiripuna te hau i niʻa i te aniraʻa a te tāʻatiraʻa La Planète Brûle, e ʻōpani te vāhi faʻaruʻeraʻa pehu nō Mumuvai i Faʻaʻā. ʻAita te tiripuna i fāriʻi e ʻia ʻōpanihia teie vāhi, teie rā, ʻua faʻahepo i te fare ʻoire nō Faʻaʻā, e rave i te mau ʻohipa atoʻa, e tiʻa teie vāhi e faʻatura i te mau faʻatureraʻa. Terā te taime tē ʻiriti ra tātou i tā tātou ʻāpī nō teie māʻitiraʻa ʻiriti ture. E fāriʻi mai tātou i te taime tā tātou manihini mātāmua iā James O, nō te pupu Tenati, te hororaʻa ʻoia i roto i te tuhaʻa hōʻē, te auraʻa Papeʻete, Pīraʻe, ʻĀrue, Tuamotu e Maʻareva mā, e nā reira atoʻa i te mau henua ʻEnana mā. James, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa. ʻIa ora na, Juliano. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou veʻa i teie pō nei. Mea nā roto mai ʻoe nā mua roa i te pupu Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, i muri mai, ʻua tomo ʻoe i roto i te tāvini huiraʻatira i teie mahana, tē horo ra ʻoe i roto i te pupu Tenati, i roto paʻi i teie mau faʻanahoraʻa, e ʻite ānei teie mau tauiuiraʻa pupu poritita, e haʻatāfifi i te feruriraʻa o te feiā mātaʻitaʻi mai roto huiraʻatira? I tōʻu manaʻo, ʻaita. ʻAita, te huru noa ra o te taʻata, ʻua ʻite tātou, tē vai ra hoʻi te feiā e faʻaʻino mai, e faʻahapa mai, mai terā hoʻi te huru taʻata, ʻia hiʻo tātou i te taʻatoʻaraʻa o te mau tiʻa e horo ra i roto i te māʻitiraʻa, tē vai ra hoʻi te taʻata e turu pāpū ra, tē vai ra hoʻi e faʻahapa ra, tāʻu ia e māuiui riʻi ra i te ʻāʻau, nō te mea e nūnaʻa fāriʻi tātou, e nūnaʻa ʻāʻau tae, mea tano e faʻaitoito i te mau tiʻa atoʻa e horo ra i roto i te māʻitiraʻa. James, Rassemblement National, e pupu teie e mataʻi ra i te nūnaʻa, ʻaita ānei te reira e faʻatāfifi atoʻa i te feruriraʻa, ʻaore rā i tō ʻoe feruriraʻa? ʻAita, ʻaita vau e tūʻati ra i te parau e mataʻi ra i te nūnaʻa. Te mea e parauhia ra e te pupu Rassemblement National i te fenua Farāni, e Marine Le Pen, e tae noa atu i te peretiteni ʻāpī o te pupu ʻo Jordan Bardella, nā mua paʻi te parau o te taʻata Farāni. Nā mua teie mau feiā faʻaʻapu, teie mau mau taʻata, mau rave ʻohipa e fifi ra i te pae nei o te oraraʻa moni rahi, te oraraʻa tē ani nei rātou ʻia tauturuhia, ʻia faʻaroʻohia tō rātou reo, terā te ʻaveiʻa, terā te tautoʻoraʻa a teie pupu, ʻia tauturuhia nā mua roa te nūnaʻa o te fenua Farāni, ʻia hiʻo mai tātou i te fenua nei, hōʻē atoʻa taʻiraʻa reo, ʻere ānei, tē ani nei tātou ʻia pāruruhia te parau nō te mau tiʻaraʻa ʻohipa, tē ani nei tātou ʻia pāruruhia te parau nō te fenua ʻeiaha e hoʻohia i tō rāpae. Hōʻē ā manaʻonaʻoraʻa i te mea ïa e hinaʻarohia ra i teie pupu i te fenua Farāni, te fenua Farāni, nā mua te taʻata Farāni, nō te taʻata Farāni. James, tē horo ra ʻoe i roto i te tuhaʻa hōʻē, e aha tā ʻoe e tītau ra i roto paʻi i teie māʻitiraʻa iriti ture? ʻOia, nehenehe parau te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻōpuaraʻa e vauvauhia mai e terā e terā pupu, mea maitaʻi anaʻe. Terā, te mea faufaʻa e hiʻo, ʻoia hoʻi te parau ïa nō te māʻitiraʻa i te fenua Farāni. Nō te mea, i ō tātou nei tē umeume ra te manaʻo i roto i teie paʻi pupu autonomie i te hōʻē pae, e te pupu tiʻamāraʻa, e ani nei te tiʻamāraʻa i te tahi pae. E ʻere terā te fā o teie māʻitiraʻa, ʻoia hoʻi, te fā mātāmua, ʻo vai tā tātou e hinaʻaro, te mau tiʻa tā tātou e hinaʻaro e faʻahaere i te fenua Farāni, i roto i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture. I te fenua Farāni, tē vai ra terā e toru pupu. Nā mua roa te Rassemblement National, tāʻu ïa e tiʻa ra, i au te mau tohuraʻa, ʻoia tō mua roa i roto i teie nei māʻitiraʻa, 35 paha i te hānere. Haere mai e te ʻāmuitahiraʻa o te pae ʻaui, Nouveau Front Populaire, tei niʻa i te faito 29 i niʻa i te hānere, haere mai tā Emmanuel Macron 20 i niʻa i te hānere. Tāʻu e hinaʻaro parau i te feiā māʻiti, tei iā ʻoutou ra te mana. ʻO vai tā ʻoutou e hinaʻaro ra e māʻiti nō te haere i te fenua Farāni? ʻEiaha rā e moʻehia, te tau paʻi i roaʻa ai te mau mea atoʻa i roto iā Pōrīnetia, terā ïa tau e tē vai ra te tāʻatiraʻa, teie au hoaraʻa i roto iā Gaston Flosse, e iā Jacques Chirac, ʻere ānei, te auraʻa, e haere paʻi e tāʻamu i te puaʻa rahi noa te vāhi, tei reira te here, tei reira te māʻa. Terā te manaʻo. James, nehenehe e parauhia te pāpū atoʻa, ʻaita e mana tō te mau iriti ture i niʻa i te taʻatoʻaraʻa paʻi o te mau faʻaotiraʻa, te mau ʻōpuaraʻa nō tātou i Pōrīnetia nei, nāhea ʻoutou te tūraʻiraʻa i teie mau ʻōpuaraʻa ʻia faʻaroʻohia mai tātou? ʻOia mau, parau mau, tei roto te rahiraʻa o te mau mana i te hau fenua, ʻua, mai te ano ra ʻia riro te iriti ture mai te tahi ārai vavao, ʻia hiʻo ʻoia i te mau vāhi e tano e faʻatītīʻaifaro, te tahi mau vāhi e nāna e ʻāfaʻi atu, e parau i te faʻatereraʻa hau farāni, e faʻatītīʻaifaro mai, tauturu mai iā tātou, terā te mana e vai ra i roto i te mero iriti ture, e terā ïa tāʻu e hinaʻaro ra. ʻUa ʻite ʻoe, inapō ra tei ʻō mātou i Moʻorea, i Paopao. Te mau manaʻonaʻoraʻa te huiraʻatira nō Moʻorea, te parau ïa nō te moni rahi o te oraraʻa, te parau nō te fenua, e te parau nō teie ʻōpuaraʻa, paturaʻa, fare haʻapiʻiraʻa nō Moʻorea tuarua, ʻua faʻaʻorehia e te hau fenua, mea manaʻonaʻo. I tōʻu nei, iāʻu nei, tē turu pāpū nei au ʻia faʻatupuhia teie ʻōpuaraʻa, te auraʻa, mai te peu e mana mai au ananahi i niʻa i teie tiʻaraʻa, tāʻu terā tautoʻoraʻa, haere fārerei, tāʻu ā parau e te hau fenua, faʻaterehia e Moetai Brotherson, e tae noa atu i te faʻatereraʻa e faʻaterehia mai e Jordan Bardella, ʻia tupu teie ʻōpuaraʻa nō te maitaʻi o te mau tamariʻi, tā tātou mau tamariʻi nō Moʻorea. Mai te peu e tiʻa noa atu, e tiʻa atu ʻoe i roto i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture, e aha te ʻohipa mātāmua tā ʻoe e teitei atu nō tātou i Pōrīnetia nei? ʻOia, te parau ïa nō te viʻiviʻi ʻātomi, ʻia faʻahoʻihia mai te moni tā te ʻāfata turutaʻa i ʻaufau nō tā tātou feiā maʻi, nō te mea teie fifi e ʻere nō teie mahana, ʻua hau i te 10 matahiti, matahiti teie nei te tuatāpapa noa raʻahia, ʻimiraʻa i te rāveʻa e faʻatītīʻaifaro, ʻaita rāveʻa e matara, ʻaita i pāpū, haʻapāpū mai ʻo Marine Le Pen, e ʻaufau hoʻi te hau farāni mai te peu tei iāna ra te pae rahi. E James, e 20 miniti, tē toni noa atu ra tāua, e aha tā ʻoe piʻiraʻa i te huiraʻatira e hiʻo mai ra ia tāua i teie taime? ʻAita, te piʻiraʻa, mai te mea hoʻi e mea huru poto atoʻa, te taime piti noa hepetoma, fāriʻi mai te manaʻo tātarahapa mai te peu ʻaita vau i tae atu i ō ʻoutou nei te fenua ʻEnana, tae noa atu i te pae Tuamotu mā, Fakarava, Arutua, Makemo e te vai atu ra, haere māʻiti i teie mahana māʻa, tiʻamāraʻa tō ʻoutou, nō te māʻiti i te taʻata tā ʻoutou e manaʻo ra ʻoia te tiʻa mai nō tātou i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture. Māuruuru maitaʻi James, ʻo tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i tā tātou, ʻaita atu tā mātou e poroʻi ra ia ʻoutou, ʻoia hoʻi, faʻaitoitoraʻa i roto i teie māʻitiraʻa e fātata mai ra. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. E teie mai te mau tiʻa e horo atu i roto i te tuhaʻa hōʻē, mai tā tātou i faʻaroʻo nei, teie taeaʻe tō tātou James O, nō te pupu a te Nati, ʻo Te Mataʻi Le Gaec, nō te tāvini huiraʻatira, ʻo Jackie Briand, nō Heura Levet, e ʻo Moerani Frébault, nō te pupu ʻĀmui Tātou. Hou tātou ʻa fāriʻi mai ai te piti o tā tātou manihini, faʻaea noa tātou i roto i te tuhaʻa hōʻē, nō te faʻahiti mai te taime i te parau o Moerani Faribault, e tiʻa nō te tāpura ʻĀmui Tātou i teie poʻipoʻi nei, ʻua faʻaoti ʻoia e haere fārerei i te huiraʻatira nō ʻArue, faʻaroʻo i tō rātou manaʻo, e tā rātou atoʻa mau ʻōpuaraʻa, tumu parau tei haʻapaʻohia mai nā ia Bennett. ʻA iva mahana teie nei tō te pupu arataʻihia e Moerani Faribault, e tōna mono, ia Temarama Varney, teretereraʻa nā roto i te mau aroā nō te tuhaʻa hōʻē. I teie mahana i ʻArue te mau tiʻa o nā pupu e pae, e riro rā ē, ʻua hoʻi mai te tiʻaturi o te nūnaʻa, i mua i te hōʻēraʻa o te ʻutuāfare Autonomie. ʻAuaʻe teie ʻāmuiraʻa tā te mau pupu Autonomie, i hau ai tō mātou mau tiʻa i roto i te mau aroā, e haere nei mātou, māua Moerani e fārerei i te nūnaʻa, e tē fāriʻi pōpōhia nei māua. E terā te hōʻē ʻohipa, e nehenehe e haʻamanuia ia Moerani i te 29 nō tiunu. Tē horo nei ʻo Moerani Faribault i roto i te tuhaʻa hōʻē, tuhaʻa e ʻāmui nei te mau ʻoire mai iā Papeʻete, Pīraʻe e ʻArue, tae noa atu i te mau motu mai iā Matuita e Tuamotu. Mai te rahiraʻa o te mau tiʻa e horo nei, i mua i te poto o te pororaʻa poritita, ʻaita i roaʻa i teie mau tino i te tiʻa atu i roto i te mau motu ātea. ʻAita māua e nehenehe e tere atu i te fenua Matuita, e tae noa atu i te fenua Tuamotu e Maʻareva. Terā rā, ʻua fārerei māua i te mau tāvana nō terā motu e terā motu, e tē vai ra te turu pāpū nei te rahiraʻa o te mau tāvana iā māua i roto i teie nei tuhaʻa mātāmua. ʻUa haʻapāpū ʻo ʻĀmui Tātou i te faufaʻa ʻia vai tāʻamu noa i te hau metua nō te pae o te ea e te autaeaʻeraʻa, e tupu tāna ʻāruʻi parauparauraʻa hopeʻa, mahana maha, i te ʻoire nō Pīraʻe, i te hora 7 i te pō. ʻĀmui Tātou! Terā mai tā tātou e faʻaroʻo nei, tumu parau tei haʻapaʻohia mai Tauhiti Tauniua Musan. E teie mau te mau tiʻa i horo i roto i te tuhaʻa toru, ʻo Naomi Mihura, ʻaita tāna i pupu poritita, ʻo Jules Hauata nō Heiʻura Les Verts, Mereana Red Arburo nō te tāvini huiraʻatira, Pascal Haiti Floss nō te pupu ʻĀmui Tātou. E teie taime, tē fāriʻi ra tātou i te mono o Nicole Sanquer nō te tāpura ʻĀmui Tātou, e horo atu i roto i te tuhaʻa piti, ʻoia hoʻi, ia Artigas Hatitio, te auraʻa, roto i te tuhaʻa piti, Mahina, Hitiaʻa o te Rā, Te Vai Uta, Taʻiarapu mā, Papara Paʻea, haere roa i Tuhaʻa Pae mā. Artigas, ʻia ora na. ʻIa ora na, Juliano, ʻia ora na atoʻa te nūnaʻa e mātaʻitaʻi mai ra iā tāua i teie nei taime nei. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai roto i tā tātou i teie nei pō. Tāʻu uiraʻa mātāmua roa iā ʻoe, mea tiʻa iho ā ʻia māʻitihia te tahi tino nō Tuhaʻa Pae mā i roto i te huru māʻitiraʻa hororaʻa député paʻi nā tātou. E manaʻo na e au mea faufaʻa roa, ʻia ʻite-atoʻa-hia mai tē vai ra te tahi mau tiʻa e horo nei i roto i terā hoʻi ra mau taʻamotu, tei tāʻamuhia atu i roto i terā tuhaʻa, i roto i terā tuhaʻa. Mātou te Tuhaʻa Pae, ʻua tāʻamuhia mātou i roto i te tuhaʻa piti, tāʻu ia e ʻoaʻoa nei, e naha, nā te tahi tamariʻi nō te Tuhaʻa Pae, e tauturu atoʻa teie nei hororaʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Artigas, ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture. Artigas, tāʻu uiraʻa atoʻa iā ʻoe, e ʻere ā tahi ra ʻo Nicole Sanquer ʻa horo ai i roto i teie mau māʻitiraʻa, ʻua amo mai nei teie tiʻaraʻa, te auraʻa i teie mahana, tē toe faʻahou ra te tahi mau tāpura ʻohipa e tītauhia e faʻahope, mai te peu noa atu e manuia mai. E, mea pāpū maitaʻi, ʻua mātau maitaʻi tātou i teie nei tuahine ia Nicole Sanquer, te mau ʻohipa tāna i rave mai, te taime ʻa riro mai ai ʻoia e mero ʻiriti ture i te fenua nō Farāni, ʻua rave mai ʻōna i te parau nō te moni tātuhaʻaraʻa, tā te mau feiā rave ʻohipa a te hau, ʻaita rā te reira ʻohipa i oti, e tae noa atu i te parau nō te prime d'installation tā te mau parau faʻehau, te reira, ʻua oti te reira i te ravehia e Nicole Sanquer, i te mea rā i te toe e tei ravehia e ʻōna, maoti rā i te parau ia nō te matahiti tāhenu, tā tātou e parau nei e annuité. Mea nāhea tōna faʻanahoraʻa? ʻUa ʻite mai ʻoe, ʻia tono anaʻe mai te tahi faʻehau nō tātou, i te fenua hoʻi nō Tahiti, mai te peu taʻata Tahiti tonohia mai i Tahiti, mai te peu rā e Farāni, ʻaore rā taʻata nō te fenua Taratoni, ʻaore rā taʻata nō te fenua Guadeloupe, ʻia tonohia mai ʻōna i ō tātou nei ra, e ʻere hoʻi ā faʻanahoraʻa tō rātou. Te tahi faufaʻa. Tonohia mai te taʻata Tahiti i ʻōna ra, e piti matahiti te taime roaroa te mau faʻehau e faʻaea nei ō tātou na. Mai te peu e piti matahiti ʻōna tē tonohia mai te taʻata Tahiti, e piti noa matahiti tāna e tāpaʻohia. ʻĀreʻa rā te popaʻā, ʻaore rā te Taratoni, ʻaore rā te Guadeloupéen, ʻia tonohia mai i ō tātou nei ʻo tō terā roaʻa e piti matahiti, e toru ia matahiti tāna i tāpaʻohia. Te auraʻa, ʻua ʻāpī ʻōna, hōʻē matahiti tāhinu. E nā hoʻi e te parau nō te mau matahiti parau annuité, nā reira tātou i te parau, te reira te mea e tāpeʻahia mai nō te numeraraʻa ia, e tā ʻoe taime nō te fātuhaʻaraʻa. E hōʻē ā raveraʻa ʻōna i teie nei prime d'installation tā Nicole i rave mai. E tano atoʻa, e amo teie nei ʻiriti ture tō tātou, rātou toʻoturu ʻia manaʻo mai, nā rātou ʻāmui te ʻohipa ʻia rave, ʻia manuia atoʻa mai e teie nei faʻanahoraʻa nō niʻa i te parau nō te faʻehau. E aha te manaʻo i niʻa paʻi i te mau tāpura ʻohipa i ravehia mai e nā tēpute i matara i te taime nō roto mai i te tāvini huiraʻatira. Tē vai ra te mau ʻohipa maitaʻi tā rātou i ʻāfaʻi mai nō tātou? ʻAita tātou i ʻite ra te ʻohipa maitaʻi i matara mai nō roto ia rātou, nō te mea tā rātou nei parau, ʻua rave mai rātou terā, ʻua rave mai rātou terā. Te auraʻa ra, ʻua rave mai rātou i te mau ʻohipa i ravehia mai, ā? ʻAita te mau ʻohipa, ʻia parau anaʻe te parau nō te ʻātōmī, mai tā James ʻo e parau ra. 10 matahiti te reira ʻohipa tuatāpapa-noa-raʻahia, tē parau atoʻa ra tātou i te reira. Te mea rā, tē nehenehe e parauhia, tō rātou faʻatura-ʻore-raʻa i te mau reo tō te mau autonomie, tē faʻaʻuta ia rātou nei te pārahiraʻa, te taime ʻa mana ai rātou, ʻua moʻehia ia rātou te mau taʻata, e tē turu ia rātou, ʻia faʻaʻuta ia rātou nei te pārahiraʻa. Mā te faʻatura ʻore, ʻoia hoʻi ʻia parau anaʻe ia terā mau toparaʻa reo teimaha tā tātou i faʻaroʻo, mā te parauraʻa ē, e ani nei au te hau farāni, e haere rā paʻi Pōrīnetia, tē ʻaita rātou i faʻatura ra i te tahi pae tō tātou. E tae noa atu atoʻa teie nei ture, teie nei parau tāua amendement, e haʻamaitaʻiraʻa ture ānei, tā te mataʻi Rogaik i pāpaʻi, mā te ani i te hau farāni ē, e faʻahoʻi terā mana tōna i niʻa i te mau ʻoire, faʻahoʻi i roto i te hau fenua nei. Terā, ʻaita rā te reira ʻohipa i tae i te hopeʻa, e mā te vāhi peʻapeʻa roa, ʻua parau ʻōna ē, ʻua tuatāpapahia te reira parau e te mau tāvana. E ʻaore roa te reira parau e tuatāpapahia e te mau tāvana. Te auraʻa, ʻaita ʻōna i faʻatura mai ia mātou. E au hoʻi ia te parau, tā rātou i parau, i roto i te taime ʻa horo ai rātou nō te ʻāpoʻoraʻa rahi nō Pōrīnetia, faʻatura, faʻatura. Tei hea atu ra i te faʻatura i roto i te faʻanahoraʻa tā rātou, ʻua rave noa rātou i te ʻohipa, nā roto i tō rātou manaʻo. Topa atu ra i te reo o Oscar Temaru mā te parauraʻa ē, que jeunesse se fasse. Artigas, mai te peu noa atu paʻi i roto i teie hororaʻa, e manuia mai ia i teie hororaʻa tā tātou e fātata atu ra i te rave, e aha te mau ʻohipa mātāmua roa tā ʻoutou e rave, rū nō tātou i Pōrīnetia nei? ʻOhipa mātāmua roa e rave, maori rā ia te pāhonoraʻa, e te tīaʻi maororaʻa te mau taʻata, te tiʻi nei e te moni nō roto mai te ʻātōmī, teie nei fifi ʻātōmī i faʻatupu, te mau metua o te mau taʻata e tiʻi nei ʻo tei pohepohe, ʻa rave, haʻavitiviti te ʻohipa, ʻia pāhonohia, ʻia ʻōfaʻihia te tino moni a te mau taʻata tē tiʻi noa nei, tē māuiui noa nei, tē ʻaro noa nei, ʻia ʻōfaʻihia mai tā rātou nei tino moni. Nō niʻa i te parau o te ʻātōmī. Mea tano atoʻa paha tātou ʻia tuatāpapahia tōna parau. E aha paʻi te parau nō te mau taʻata i roʻohia mai te maʻi teie nei? ʻA ani te hau farāni ē, mai te revaraʻa mai nā te fenua nō Tahiti, tae roa i te fenua farāni, e nāna e amo pauroa teie nei mau haʻamāuʻaraʻa, mai te tītati manureva, tō te taʻata ʻāpeʻe, tae roa atu i te hōtēra, tō rātou oraraʻa i Farāni, nā te hau farāni e amo pauroa e te haʻamāuʻaraʻa. Te tahi tau tetoni nō terā e toe ra e tāua, 30 tetoni, e aha te tahi manaʻo pūʻohu nō ʻoe i teie huiraʻatira e hiʻo mai ra ia tāua i teie pō, nō teie hatuaraʻa mātāmua? Tē piʻi nei au i te huiraʻatira. ʻA tiʻa i niʻa, ʻa tū, ʻeiaha tātou ʻia pārahi noa i roto i tō tātou nei mau fare. Faʻaitoito mai i te haere māʻiti. Māʻiti nā roto i tō ʻoe tiʻamāraʻa. Māʻiti i te taʻata tā ʻoe hinaʻaro e amo i tō tātou nei fenua i tiʻa atu i roto i te mau ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture. Tāʻu nei, terā ia pupu tārona. Te auraʻa ra, ʻeiaha e haʻapae taua mahana ra. Te auraʻa, ʻeiaha e haʻapae. Haere mai māʻiti. Haere mai, faʻaitoito i te haereraʻa e māʻiti i teie 29 nō tiunu, te mahana terā e faʻataʻahia nō te autonomie. Māuruuru maitaʻi e Tāvana Artigas, tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai, pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa nō teie pō. Māuruuru maitaʻi. ʻAita atu tā mātou e poroʻiraʻa ia ʻoutou pāʻatoʻa, ʻoia hoʻi, faʻaitoitoraʻa ia, ia ʻoutou pāʻatoʻa i roto i teie māʻitiraʻa e fātata mai ra. Māuruuru. Nō reira, teie atu ra ia te mau tiʻa e horo atu i roto i te tuhaʻa piti, Nicole Sanquer, nō te tāpura ʻĀmui, tē tae noa atu hoʻi ia Jules Tara, ʻaita tāna e pupu poritita, Tati Salmon nō Heiʻura Les Verts, ʻo Tutu Tetuanui nō te Nati, e ʻo Steve Chailloux nō te tāpura a te tāvini huiraʻatira. Terā hōmā hou tātou, ʻua taʻa atu ai, ʻeiaha ia moʻehia, hora 7 i teie pō nei, e tupu ai tā tātou mātuturaʻa manaʻo, rautihia mai te reira e Mātai Horaʻi e Otiarainui Pahuiri Philippon, fāriʻi mai rāua nō teie hatuaraʻa mātāmua i te mau tiʻa e horo atu i roto i te tuhaʻa toru, te auraʻa Faʻaʻapu nā ʻAuia e ʻo Raromataʻi mā, e maha o rātou e horo atu i roto i teie tuhaʻa, ʻoia hoʻi ʻo Mihuraʻa a Naomi, ʻaita tāna e pupu, ʻo Jules Hauata, nō Heiʻura Leve, Mereana Red Arbero, nō te tāvini huiraʻatira, e tae noa atu hoʻi, teie te mau tiʻa e horo atu, teie mātuturaʻa manaʻo, e tupu te reira i te hora 7 i teie pō nei, i muri noa mai tā tātou veʻa reo farāni, nō reira, ʻa faʻaea noa mai i niʻa i tā tātou ʻāfata teata a Tino TV. Terā hōmā, nā te atoʻa e parau e ʻōpani roa i tā tātou ʻāpī nō teie māʻitiraʻa ʻiriti ture nō teie pō. E nā teie atoʻa parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō nei, roto noa maʻa te miti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai a Tēnā Milcam. Mai te peu hōmā te tāmāʻaraʻa ʻoutou i terā hora tāmāʻa maitaʻi, fārerei ā tātou ānei pō. Te aroha ia rahi, pārahi anaʻe ra. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.